Salam alaikum. اليوم نشوفوا مع بعض le féminin des noms. Comment transformer un nom masculin au féminin. Il y a plusieurs façons pour former le féminin d'un nom. Alors, la manière la plus courante est de rajouter un E à la fin du mot. كاين عدة طرق باش نحولوا اسم مذكر إلى المؤنث. الطريقة الأكثر استعمالا هي أننا نزيدوا un E à la fin. هذه اللي يعرفوها الجميع. ولكن il y a plusieurs manières de former le féminin. Nous allons voir ensemble plusieurs exemples et vous allez mieux comprendre. شوفوا المثال الأول. Un marchand, le féminin تاعها un devient une, نضيفوا لها le E à la fin. C'est-à-dire qu'on a c'est la manière la plus courante. يعرفوها la plupart. Le voisin, نضيفوا لها un E à la fin et on obtient le féminin du mot. Le devient la et on rajoute un E à la fin. On تحصلوا على le voisin تولي la voisine. يتغير النطق هنا يتغير النطق فقط. نجوزوا لمثال آخر. Les noms, il y a مجموعة من الأسماء. Il y a des noms qui se terminent au masculin par heure. في المذكر يخلصوا heure. المؤنث تاعهم يتحول يرجع euse. نشوفوا المثال. Un danseur, une danseuse. Le heure هذا le heure يتحول يرجع euse. Ou un devient une. نتحصلوا على un danseur, une danseuse. Le chanteur كيف كيف ça se termine avec EUR. Le féminin تاعو la chanteuse. Ça fait les noms masculins qui se terminent par heure forment leur féminin en euse. مفهوم. ندوزو المثال آخر تاع نوع واحد آخر من les noms. Les noms masculins qui se terminent par teur forment leur féminin en tris. اللي ينتهيو بتور في المذكر المؤنث تاعهم يتحول يولي تريس. نشوفوا مثال. Un directeur, une directrice. Un devient une ou teur تتحول تولي تريس. مثال واحد آخر. Le conducteur خلاص teur comme directeur. Le féminin تاعها la conductrice. نحو teur نرجعوها تريس. نحصلوا على le féminin. نشوفوا نوع واحد آخر تاع le féminin كيف عندنا هنا les noms masculins qui se terminent par ER forment leur féminin en RE. والآخرين كاين واحد اخرين تاني les noms masculins qui se terminent par ي يشبهوا لهادي يخلصوا ER كيما هادي سي لا ميم ي ils forment leur féminin en ير. نشوفوا هاد الأمثلة في زوج يتشابهوا يخلصوا كيف alors un berger, une bergère. Le fermier, la fermière. Dans les deux exemples, on a rajouté un accent grave sur le E. Sur le E, on a rajouté un accent grave في les deux exemples. هادوما معناتها يتشابهوا في زوج. اللي يتغير بيناتهم هو لو اي هذا برك. معناتها هنا ان berger وهذه ان fermier. شوفوا هما يخلصوا في الحقيقة في زوج كيف او ار. لو féminin تاعهم ار راهو كيف. سي l'accent grave qui est sur le E. كيف مفهوم. نجوزو un autre modèle تاع les noms. Les noms masculins qui se terminent par if, qui forment leur féminin en Yves. Par exemple, un sportif, le féminin تاعو هو une sportive. رياضي رياضية. هنا un devient une و if تتحول نحي if ونكتب Yves.
هادو كامل اللي تكلمنا عليهم هما اسماء، هذا اللي هما اسماء سو سون با دي زادجيكتيف، ما راهمش الصفه. نطرقوا لدرس واحد اخر تاع الصفه ونشوفوا لو فيمينان تاع لي زادجيكتيف. Alors, parfois, il faut juste doubler la consonne. هذا نوع واحد آخر تاع الأسماء. Parfois, il faut juste doubler la consonne finale et ajouter un E. مثال, exemple, un chat. واش نديرو؟ نضيفو له une consonne كيما la dernière consonne qui est là à la fin du mot ونتحصلو على une chatte. نضيفو la consonne finale, نضيفو la même consonne et le E du féminin à la fin. Un chien, une chienne. On défaut kif kif, la même consonne qui est à la fin du mot. On défaut là le E du féminin. Un bûcheron, une bûcheronne. Kif kif, la même consonne finale. On défaut là un E à la fin. Une petite remarque. Certains noms, changent complètement. يتغيروا تماما، ما نضيفوا لهم والو، ما نحو لهم والو، يتغيروا كومبليتمون. مثال اون بول، هنا درت الماسكولين الى لا ان كوك، لو فيمينان تاعو هو اون بول. ان فخير، لو فيمينان تاعو سي اون سور. vous avez remarqué que là le nom a changé complètement، ما ضفنا له والو في الاخر. نشوفوا مع بعض un petit exercice. Nous allons faire un petit exercice ensemble et vous allez mieux comprendre, Inch'Allah. D'accord? Mets au féminin les noms suivants. حول إلى المؤنث الأسماء التالية. Un ami. Une amie. نسجل الاسم كيما راهو. ونكتب هنا le E du féminin. D'accord? Là, on a rajouté un E à la fin. Le passager. Là, شوفوا هنا هذه كلمة خلاص ER. ولا نسيتو عاودوا رجعوا للدرس مباشرة، رجعوا الفيديو الأول وعاودوا شوفوها مرة أخرى تذكروا. Le passager. La passagère. نكتب الاسم كيما راهو. La passa. ونزيد لها لو او دو فيمينان والنطق يتغير و اي لاكسون غراف. لا باساجير هاوليكوش ضفنا في الاخر. الوغ هنا عندنا ان كافاليي، اون كافاليير. نكتب الاسم كيما راه كافاليي ونزيد لها الاو افيك لاكسون غراف ونتحصل على يير، اون كافاليير. Le voleur, on a les classes ou heure, le féminin تاعهم يولي euse, donc le voleur là, très bien, la voleuse يولي euse. alors عندنا un candidat، هذه ما درناش عليه كاش قاعده، معناتها هذا نضيفوا له او برك à la fin. un candidat, une candidate. كوندي نكتبها كيما راهي ونضيفوا له لو او برك، tout simplement le e à la fin. le cousin، la cousine. هذا تاني ما عندوش كيما قريتكم كيما فهمتكم قبل هنا كيفاش القواعد، اذا نضيفوا له ان او tout simplement. la cousine. tout simplement on a rajouté un e à la fin. un acteur. On a teur, les noms qui se terminent par teur forment leur féminin en trice. Mais là, une actrice. Voilà. Alors, le pharmacien, on a بعض الكلمات نضيفوا لها une consonne comme la consonne finale et le E du féminin. نتحصلوا على la pharmacienne. pharmacien ونزيد لها الان الاو نولي عندنا pharmacienne ين. ان لابان هذه معناتها تاع سامبل نزيدوا لها ان او برك à la fin، alors تولي عندنا اون لابين نضيفوا لها لو او à la fin tout simplement.
le maître, la maîtresse. Là, تولي la maîtresse. هذه تتغير ها. تولي la maîtresse. Un garçon, الفيمينان تاعها ماناش راح نزيدو هنا لو او، راح نديرو اون في. ولد بنت، صافي راح يتغير تماما، ما نزيدولو ما نقصولو، نغيروه تماما. اون في. لو روا، لا غان. لو روا لا غان راح يتغير، شوفوا يتغير تماما. ان homme، اون فام، كيف راح يتغير تماما. لو dentiste، فوالا ركزوا مليح هنايا. Le dentiste, le mot dentiste, déjà, le E, il est là. Voyez-vous que le E, il est là. Le dentiste. Mais là, la dentiste, بطبيعة الحال نكتبوها وما نضيفوا لها ولا شيء. Puisque le E, déjà, il est présent. تقعد كيما راهي، ما نزيدوا لها ما نقصوا لها. Un malade، كيف un malade. Voyez-vous que le E, il est là. ماشي راح نزيدوا له un autre E à la fin. نعاودو نكتبو malade وما نضيفو لها ولا شيء. لو مال تولي لا فمال، راح تغير تماما. هنا باش تفهموا مليح عاودوا نرجعوا كل مره الامثله اللي شرحتهم مسبقا هكذا باش تفهموا احسن. ونخلي لكم هذا لو ريزومي، ديروا له كابتور ديكرون هكذا باش تقعد لكم القاعده مسجله عندكم، كل ما تحبوا تفهموا تشوفوها. مفهوم؟ والان نديرو une activité. نخلي لكم هنا مي لي نون سويفون او فيمينان. عندكم هنا ان épicier كيفاش يولي في المؤنث، او فيمينان كيفاش يولي. لاكتور راكم تشوفوا يخلص تور كيفاش يرجع في الفيمينان. ان انفيرميي يخلص ي، انا راني شرحت لكم كيفاش نحولهم الى المؤنث. لو بولونجي، ان كليون. هادوما مادابيا تشوفوهم مليح وتختاروا واحد منهم تجاوبوني عليه في التعليقات باش نتاكد بلي فهمتوا مليح الدرس ولا لا. ونتمنى انه يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. ما تنساوش ابونيفو سور ما شان اي بارطاجي لا فيديو لاصدقائكم، هكذا اللي تعم الفائده. والسلام عليكم.